Hello! Hello! よし、OK! 2つ目ですね、今週のね。はい、77! 77! Yeah, That was whether- my house in England. 77. House number. あ、ハウスナンバうんー、そんな77かっこいいハウスナンバーなのうん、イングラン77. ド Yeah? Car- Road number. ルートナンバーのロードナンバー、 No, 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 no. So, house number. ハウスナンバーっていうのがあるの？日本でいう番地みたいな何丁目何番地 Yeah, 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 yeah. That's right. Yeah. ハウスナンバー77. 77 Atherton Road. かっこいいナンバー、 Not really. ロンドンで77 No, 77. Yeah, road name. ロードナンバー、77なんとかなんとか 77 Uemura Street. かっこいい。上村ストリートかっこ悪いけどあれじゃない、007みたいじゃん Ah, there was start with 0. 77いいね。そうでもそうそう77もう77本動画撮ったんだけど No, lucky number 7, lucky number. Lucky 7. ああ、そうだね、日本でもそう、うんでもマイラッキーナンバー14 Oh, 14. うん Ah, why? いや、前も言ったけど、前バスで Oh, of course, yes, yes, yes. I remember, sorry. いや、前だけど、まあ14番ね、うんまあいいやはい、じゃあ、今日もカンバセーション Yes, の方、シンプルな感じでやってみましょうと。 still weather. はい、 Weather. ウェザーシリーズ、ウェザー、これもまあレインシリーズわかんないや文章の方は I don't want it to rain today. I don't want it to rain today. I don't want it to rain today. 今日は降らないでほしいなというところですと。はい、なんかアウェーかなんかに行くんですかね。でちょっと怪しい感じなのかな、天気が。そんな時に今日は降らないでほしいなというのを使ってみましょうと。じゃあカンバセーション、ブルーパート Me Okay, レッドパート Adrian okay. 行ってみましょうと。はい。I don't want it to rain today. I've been looking forward to going to this stadium. Same here, same here. But it can start raining anytime now. Oh no. I don't have an umbrella. No, you can use mine. Thank you. っていう感じですね。 Okay. はい。はい。逆にしてやってみましょうと。はい。じゃあ、 Okay. エデンブルーパート、Okay. レッドパートでいきましょう。はい。I don't want it to rain today. I've been looking forward to going to this stadium. Same here. But it can start raining anytime now. Oh no, I don't have an umbrella. Do you have a rainwear? Oh, raincoat? うん。Oh no, I don't. あ、オッケー。それがね、一番 I have a towel. タオル？タオルオッケーだね。そんな感じですね。ありがとうございます。I don't want it to rain today. これ反対、雨が降ってほしいなだと、例えば I hope it will rain today. I hope it will rain. I hope it will rain. I want it to rain. I want it to rain. Rain. うん。 I hope it will rain. I hope it will rain. っていう感じですね。 No, はい。 usually うん。 we don't want rain. We don't. まあ普通は雨が降ってほしくないと。はい。 So you can say, maybe I don't want it to be hot today. まあそういう時は降った方がいいかもしれないけど、でもロンドンの人もやっぱり雨が降ってほしくないのやっぱりロンドンの人もそんなに好きだよね、雨が。 I guess if like Japan in the summer, うん、 very very hot, I want it to rain. そうだね、こうちょっと夕立あった方がいいかなって思う時もあるけど、 Yeah. うん、 Farmer maybe, I want it to rain. ファーマ Farmer. ー、農家の人と Yeah, か、 like あ because ー too それ hot. 必要だよ、 Yeah. はい、確かに。ちょっと発音の方に沿ってやってみましょうと。 Okay, sure. I don't want it to rain today. Oh, that's pretty good. Okay. That was good. That was good. Okay. So do one more time. I don't want it to rain today. Oh, and fast as well. I don't want it to rain today. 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 今日は降らないでほしいなっていうパターン。さりげな You く。 change to be hot. I hope it will rain today. I don't. I I don't? don't want it. I don't want it. I don't want it to be sunny today. Nice. ダメだ。晴れてほしくないの。
That's strange. I want だから晴れてほしいなんだろう。I want it to be sunny. But if it's like too hot, Too hot. I don't want it to be hot today. I don't want it to be hot today. っていう感じですね。 Okay. そうやってこう言い換えていくって大事ですよね。言い換え大事大事。 You can change. 難しいですけど、特に天気ね。困った時の天気の話題ね。 Right. いけると思います。引き続き頑張っていきましょう。またね。はい。じゃあね。 See you. バ Bye イバイ。 bye. I don't want it to be cold today. 寒い。 I don't want it to be cold. 寒い。今大丈夫？ Nice. ナイス。OK よかった。